Pa da. Pa pise da. Drugi. Hvala. Ti snimaš? Pa daj ne snimaš. Zaki. Ajde, zaleti, ajde. Moj ne snimaš, nemoj snimat sve. Sve baš. Kaj? A zašto bi trebali maknuti? Zato. Ne, pa pitanje zašto? Čemu je problem? U Ivi, je li u Ivi problem? Evo ti gume. Ja sam rekao uvijek da bi volio auto koji ima ovakve gume. Ti bi onda one, ti gazi pre svega je. Koji izlazak, moćan. Jeste moćni dalje? Da ti ne. Da se vi smatrate moćnim koji doktor Ivo? Naravno. Ne, rekao je naravno. Rekao je naravno. Gledajte, ja moram odraditi svoj dio Pa zna, posla, razumijete? ali kad nemam predstavnika, nismo ništa. Dobro, ja odrađujem svoj dio posla, postavljam standardna pitanja i to je to. Dobro. Zašto takvo pitanje? A zato jer ste mi dali vozačku dozvolu. Da, Živite na ovoj adresi. naravno. Evo, izvolite, vozačku, to je to. Uviđenja, vidimo se. Kaj se mi družimo uopće s njim? Ti smo tu prati, kako ovi kameri gledaju? Mislim da nam se gledaju sad. Mislim da nas gledaju. A? Kaj mi da ja njih ne znam? Ajde, dajte mi materijala za video. Hoćeš materijala? Onda nam polijepio na nafatinu žutih kartona, naš koliko je. A? Žutih kartona bi nam podijelio naš koliko. Znači sigurna zona oko svuda. To je ulaz. Znači možemo... Tako, možete preko, morate preko. Mi smo se stali tu zbog piša. Tako. Znači sud imate ovlasti? Ima, naravno. Dobro, tu smo na javnoj površini. Dobro, mislim, to znači da biti obaviještena javnost o tome. Znači, recite da nije sud, nego da je gospodin Ivo Sanader zatražio. Ne znam čega se i koga se boji. Znači, ja vam ponavljam, preko ceste se... Onda idemo tam stati, do zebra. Pa dobro, ništa, zapiši broj značke osobe koja je to izjavila i to je to. Da. U redu. Blješt. Možete prijeći. U glancu je. Naravno, mi poštujemo zahtjeve policije, a za dalje ćemo vidjeti. Znači zbog kartona, jeli? Ja sad ću ga primiti u ruku. A kaj su neke Zapalj to. Pa da. Meni nije hladno. Garant je Sanader tražio slučaj, kad je Sanader tražio slučaj. Da. To je ono kad ti ga pitaš gdje se može.
se nade. To će uskoro nešto, posle možda predsjednički sud, a ti bi još dano. Kawasaki. Čiku oko, burek, meso. Kuži, to se zna da moraš plaćati da dobiš posao, ono. I to je normalno. Ma nije normalno. Treba je to biti... Da onaj drugi je. Sat vremena i ovaj s Motorolom stalno ono. Tu su... Ova plaća. Čuli da je Sanader imao ovoga... mlađeg meditačka bilo. Da sam malo kad dođe Sanader, ovo sam na drugi biti da si poznato. Da bi trebali njegovu ženu, znači, potpiti. Maketa vozilo je privatno vlasništvo transparentno. Misliš da je to naš auto je? A ne mre biti pojavno. Ne mi sam Više pojela ovaj tu da je. crni asfalt, to je privatno vlasništvo. Nemoj se naslanjati na zgradu privatnoj vlasništvu. Zvali smo vidjeti Evo sam ideju. to vidio, stvarno sam se pričao. Gdje? Ivo, izađi! Priči nama istinu, umjesto nedjeljom u 2. Lete s leđa nekako. Mater, ovo skoro da stropne primila. Polasali ste mi? Da. Je? Nemam pojma, je bio Barišić, jel da? Je. Pa moguće, pa vidi da su unutra još jebati, ko zna šta je bilo. Kuš, možda su tražili odgodu dok se dođe k tebi Sanader, pošto je bio pod šopom ovdje. Da, ono. Pogleda dok ne počne čitati, pa da više ne gleda. Ovaj salamander ne ide ni na pauzu. Vidim Prozanovićevu biljarsku kuglu unutra. Ne bi zajebao. Da. A kad ima glavu ko Gargamelu, pičko. Da. A to sam pitao. Good elbow. A to sam pitao. Da, fuck. Zašto čuvate kriminalca? Iz radničke obitelji je zgazio je tisuće i tisuće radnika i državu uništio. Imate nešto za reći? Osim da ste lopov. I da vas policija štiti. Da, vidiš da su bili na polu. Da, jel grgat mu negdje? Nije.